Mae gan rhywogaethau estron lawer o lwybrau I symud o gwmpas y byd, ac maen nhw fel arfer yn symud rhwng ardaloedd sydd â hinsawdd debyg. Felly, er enghraifft, mae rhai rydyn ni'n ei gweld yng Nghymru a Prydain yn aml yn frodorol I Japan neu ogledd ddwyrain y môr tawel. Un o'r ffyrdd y gallen nhw deithio yw trwy ddŵr balast. Dyma'r dŵr y mae llongau mawr yn ei gario yn ei gwylod I sefydlogi'r llongau hynny pan fyddan nhw'n croesi'r moroedd. Maen nhw'n casglu'r dŵr yma yn un rhan o'r byd, ac yna maen nhw'n croesi'r moroedd ac mae'r dŵr hwnnw'n cael ei arllwys allan wrth i'r llong gael ei llwytho a chargo. Mae hyn yn caniatáu I bob math o greaduriaid, plankton ac organebau ifanc ag ati symud ar draws y moroedd yn ddirwystr. Gallu rheini wedyn setlo yn yr amgylchedd newydd a dod yn rhywogaethau estron yr esgynol eu hunain. Ffordd arall o glido eu hunain fyddai fel rhyw fath o halogydd a rhywogaethau dyfyramaeth. Felly, er enghraifft, wystris y môr tawel, ac mae yna nifer o rhywogaethau estron a fyddai'n teithio gyda wystris y môr tawel. Un o'r rheini yw'r ewin mochyn, ac mae yna hefyd rai gwymomau sydd efallai'n teithio gyda'r cregin wystris hynny. Llwybr arall i'r anifeiliad hyn yn enwedig, ond I rai o'r planhigion hefyd, yw trwy lynu wrth wylod cychodhwylio hamdden, efallai, neu longau llai. Mae nhw'n teithio'n gyflym o le I le, ac wedyn, os yw'r anifeiliad neu blanhigion yn recriwtio, lle mae nhw'n atgenhedlu pan mae nhw wedi symud I borthladd arall, yna byddan nhw setlo yn y porthladd hwnnw, ac yn mynd yn iwsant yn yr ardal honno.